Пандеми пуҫланнӑранпа республикӑра 22 пин те 200 ытла ҫын коронавируспа чирленӗ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ оперативлӑ штаб ларӑвӗнче Чӑваш Енре ку енӗпе лару-тӑру лӑпкӑ пулнине палӑртрӗҫ. Ҫапах та вӑл ҫивӗчленме пултарать. Ҫуркунне чылайӑшӗн иммунитет чакнӑран вирус вӑй илес хӑрушлӑх пур. Ҫавна май регион ертӳҫи Олег Николаев ковида пула ҫирӗплетнӗ асӑрхану йӗркине малалла пӑхӑнма чӗнсе каларӗ. Оперативлӑ штаб ларӑвӗнче ачасен ҫуллахи канӑвне, вӑл шутра лагерьсен ӗҫне йӗркелессине сӳтсе яврӗҫ. Пӗрремӗш сменӑна ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫлама палӑртаҫҫӗ. Ун чухне хула тулашӗнчи 24 лагерь уҫӑлӗ. Путевка туянас кӑмӑллисенчен заявкӑсене пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче йышӑнма тытӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ малтанхи пекех темиҫе тапхӑрпа иртӗ. Юлашки вӑхӑтра нумай калаҫу пулчӗ Раҫҫей Федераци шайӗнче те. Андрей Попова та каларӗ ӗнтӗ, пирӗн ҫуллахи вӑхӑтра мӗн май пур таранччен нумайрах ачана кантарса, анчах та вӗсен сывлӑхне сыхласа хӑварма пӗтӗм мерӑсене йышӑнмалла тесе. Ҫавӑнпа та эпир ҫак ӗҫе хатӗрлеме пуҫларӑмӑр. 27 мартран путевкӑсене сутма пуҫлӑпӑр. Енчен те пире урӑхларах правилӑсемпе ҫирӗплетсе парсассӑн, паллах, эпир ҫав правилӑсене пурнӑҫа кӗртсе пыма хатӗр. Унсӑр пуҫне хушма пӗлӳ паракан учрежденисем ҫумӗнчи лагерьсене ӗҫлеттерсе ярасси пирки те калаҫрӗҫ. Вӗсенче ачасем кӑнтӑрла канаҫҫӗ. Ҫавна май регионти Роспотребнадзор санитари йӗркисене улшӑнусем кӗртессипе тимлет. Ведомствӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫин ҫумӗн Елена Прокопьеван сӑмахӗпе, хальлӗхе лагерьсене 75% таран ачасемпе тултармалла тесе шутлаҫҫӗ. Кану учрежденине икӗ справка пулсан кӑна йышӑнаҫҫӗ. Ача сывӑ пулнине тата вӑл ковидпа чирлекен ҫынпа хутшӑнманнине ҫирӗплетекен документсем пулмалла. Тӗпчесе сӳтсе яврӑмӑр ӗнтӗ пирӗн хамӑр енчен тата мӗнле хӑрушсӑрлӑх мерисене туса пымалла, пурнӑҫа кӗртсе пымалла. Ҫак ачасене пӗтӗмӗшле пӗр енчен канма май пама, тепӗр енчен вӗсен сывлӑхне сыхласа хӑварма май пултӑр тесе. Ҫавӑн пекех лагерьте ӗҫлекенсене талӑкӗпех унта пурӑнма ирӗк парасси пирки сӑмах пычӗ. Вӗсен сывлӑхне кунсерен асӑрхаса тӑрӗҫ. Канашлура каланӑ тӑрӑх, учрежденире тӑрӑшакансен 75 проценчӗн коронавирусран вакцинациленмелле. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енри лагерьсенче ытти регионсенчи ачасене йышӑнасси пирки шутлаҫҫӗ. Ҫанталӑк ӑшӑтса пырать. Юр ирӗлсен типӗ курӑка чӗртекенсем йышланаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫакнашкал 426 тӗслӗх шута илнӗ. Ку пысӑк инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫавӑнпа Олег Николаев киревсӗр ӗҫ тӑвакансен тӗлӗшпе административлӑ явап тыттармалли йӗркене тепӗр хут пӑхса тухма хушрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дарья Паскарюк, Вадим Владимиров.